Гьанже балалъул кӀудиясул букӀанила гӀажаибаб берцинаб гӀамал-тӀабигӀатха, цо жо чиясда зарал ккун бихьанани, гьалас гьаб жо цӀакъ квеш букӀунаанила жиндиго ккараб гӀадиха. Кидаго бицине бицунаанила. Цо жо лъикӀ ккун бихьанани, гъо чиясе хайир ккун бихьанани, гъо чиясе лъикӀлъи бачӀун бихьанани, гъоб бакӀалъул кӀудияс гъоб рохелги кутакалда загьир гьабулаанила. ГӀадамаздаги бицулаанила нилъер пуланав чиясе, мисалалъе, лъимер гьабун буго, нилъер пуланав чиясе лъикӀлъи ккун бугилан абун, гьагъаб жоялъулъги гъоб кӀудияв чи кутакалда гӀахьаллъулаанила. Цоги гъоб росулъ гӀебедеха, бакӀалъул кӀудияв, къуддиса сирругьу, росулъ гӀурай яс, мехалъ, ригьнаде ине заман щварай яс йихьараб мехалъ, кӀудияс абулаанила гьадай яс абунигищ, гьарунигищилан абун. Гьагъалъ ургъел гьабулаанила. Гьанже гьечӀилан абураб мехалъ, пуланав чиясда абулаанила, дур васасе щай гъой яс ячунарилан абунха. Гьагъадинги гъозулги тӀалаб гьабулаанила гъосха. Бакълъа кӀудияс, къуддиса сирругьуха. Гьагъадинго васасулги, мун гӀун вугелъул, имсуда абунги, гьав васе чӀужу щай ячунарилан абун. КӀудияс цӀакъ кӀвар кьолеб жо букӀана, гӀураб мехалъ васасе нилъеца гьанже 25-гуги, 30-гуги сон базегӀан толаха, 18 сон барабго лъималазе, жиндирго лъималазеги, лъималазул лъималазеги кӀудияс регьин хехго гьабизабуна, аварагасул суннатги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жий гӀурай яс ригьнаде кьелан абураб бугелъулха, гъодин гъоб, гьагъаб жоялъе кӀудияб цӀакъ кӀвар кьолаан бакълъа кӀудияс, къуддиса сирругьуха.